Limpia tus pulmones rápidamente con este jarabe a base de rábano y clavos de olor. Si tienes tos, falta de aire, asma o algún problema pulmonar, te lo recomiendo. Si te gusta cuidar tu salud, dale like al video, suscríbete a nuestro canal y activa todas las notificaciones para que siempre recibas todos nuestros videos. Cuando tenemos una enfermedad respiratoria y esta se vuelve crónica, comprometen al pulmón y a las vías respiratorias, ya sea con tos persistente, falta de aire y secreción. Estas pueden ser provocadas por fumar, contaminación ambiental, inhalación de polvo, productos químicos en sus trabajos o antecedentes familiares de asma y otras alergias. En cualquiera de los casos, si buscas limpiar tus pulmones de forma natural, te recomiendo este jarabe. Pero eso no es todo. Este jarabe protege la salud cardíaca y digestiva, alivia los síntomas causados por el resfriado, la gripe y la sinusitis. Promueve la buena salud de la piel, fortalece las defensas y activa el sistema inmunológico. Combate el estreñimiento, entre otros usos. Si tienes algún tipo de enfermedad pulmonar, te recomiendo que te quedes hasta el final del video para que aproveches este remedio natural que te ayudará a terminar con estas molestias en muy poco tiempo. Los ingredientes a utilizar son: número 1, el rábano. El rábano es un tubérculo rico en vitamina C. La vitamina C es un nutriente esencial para la salud de nuestro sistema inmunológico, así como en otros procesos vitales del organismo, incluyendo la regulación del metabolismo, la reducción de daños oxidativos y la creación de colágeno. Este combate las infecciones respiratorias, ayuda a eliminar la mucosidad, calma la irritación de la nariz, garganta, tráquea y pulmones. Alivia enfermedades como la bronquitis y el asma. Número 2. Clavos de olor. Poseen propiedades antiinflamatorias y analgésicas gracias a su contenido de eugenol. Sus componentes ayudan a combatir los virus y bacterias que afectan la salud pulmonar. Además, ayuda a reforzar el sistema inmunológico. Es eficaz para aliviar la salud de los pulmones y curar infecciones respiratorias. Recuerda compartir el video para que ayudes a otros que lo necesitan. Número 3. La miel. La miel ha demostrado ser buena para la salud pulmonar, además de reducir la tos y el dolor. Es un antiséptico fortificante y laxante. Además, es diurético y bactericida. Ingredientes: 3 rábanos, medio litro de agua, una cucharadita de clavos de olor, una cucharada de miel. Modo de preparación: lo primero que debes hacer es lavar y cortar los rábanos en rodajas. Después, pon a hervir el agua en una olla. Cuando esté en ebullición, agrega los clavos de olor. Deja hervir durante 5 minutos. Apague el fuego. Luego debes colar. Deja reposar hasta que entibie. Agrégale el agua y los rábanos a la licuadora. Licúala hasta lograr una mezcla homogénea. Luego debes servir y agregar la miel. Si deseas, puedes agregar el zumo de 2 limones a este remedio casero para obtener mejores resultados y así aprovechar sus antioxidantes y vitamina C. Modo de consumo: tomar 3 cucharadas al día de este remedio para limpiar tus pulmones.
debes guardarla en la nevera y tomar hasta que te mejores. Recuerda decirme desde qué lugar ves nuestros videos para saludarte en los comentarios. Contraindicaciones del rábano. No se recomienda comer mucho rábano si padeces de hipotiroidismo, bocio, gastritis, úlceras gastroduodenal, si tienes alergias conocidas a este tubérculo o a otros vegetales de su familia. Como su nombre puede variar dependiendo del lugar donde te encuentres, dime en los comentarios cómo le llaman a este vegetal en tu país o ciudad. Contraindicaciones del clavo de olor. No lo debes consumir en los siguientes casos: para quienes padecen de enfermedades relacionadas con el hígado o tengan alterado su funcionamiento, quienes sufran de problemas digestivos y del tracto intestinal como gastritis, úlceras duodenales y gástricas, en casos de mujeres que se encuentren en periodo de lactancia y estado de embarazo. Si llegaste hasta aquí, déjame un comentario con el emoji de un corazón para saber que viste el video completo. Y si quieres seguir viendo videos de salud, suscríbete a este canal y activa la campanita para que seas el primero en ver nuestros nuevos videos. A continuación, te dejamos unos videos relacionados que pueden ser de tu interés. Nos vemos en el próximo video.